Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 5 a neu 20 pan 26na sungah Topa Jesu in ah diktatna thu tawh kisai, thukhenna tawh kisai in ah hilhcianna hong nei hi. Zani a i sim Lai Siangtho sungah bang sim i hiam cih leh, Topa Jesu in ah thukham a beisak dinga hong pai hong sa na hi uh hiam? Thukhamte a beisak ding ka hi kei a, a picingsak ding hong pai ka hi hi, ci-in ah thukham tawh kisai ngen in ah, tuni leuleu ciangin ah hih diktatna, righteousness ci-in ah, note i diktatna, hoihna, phatna pen Pharisee mite le Lai Siangtho siamte sangin ah a manphat zawk kei leh note in ah vantung gam na ngah kei ding uh hi, ci-in ah Topa Jesu in a nungzuipite kiangah na gen hi. Tua ahih manin ah hih gamtat hoihna tawh kisai, thukham kisam maw kisam lo ahi zongin, diktatna tawh kisai hoihna phatna i bawlnate i et ciangin, hih thuciam lui hun sung tengin ah Pharisee mite le hih Lai Siangtho siamte in ah Topa Jesu hun lai-in ah bangci bang na ngaihsun hiam cih leh, a puatham a gamtat hoihna pen a picing khinin na ngaihsun hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa Jesu in ah bang gen hiam, a puatham bek gen nawn lo hi. Mi na that kei un ci-in ah, tua mi na that kei un cih thukham i zuihna bek tawh, mi i thah lohna bek tawh thukham a zui mihoih hi nai lo in ah, mi thah i lungsim sungah zong i that nop khak leh tua in mawhna hi lai hi. Tua khit ciangin ah na sanggampa mihai ci-a a tawngte ci ni, mi a kote, mi a simmawhte zong thukhenna thuak ding hi ci lai hi. Cihnopna in ah Topa Jesu hun ciangin ah thukham a bei ding cih thadah, thukham pen khauh pai zaw hi. A puatham a i zuihna, piakkhiatna i neihnate, biakpiakna i neihnate zong a picing hi lo a, lungsim takpi tawh i neih le bek a picing hi pan ahihna thu teltakin hong lak hi. Tua ahih manin note hoihna phatna, your righteousness, note i diktatna, cihtakna, thumaanna pen Pharisee-te a sangin ah a tamzawk kei leh bang phattuamna om ding hiam a cihna tua ahi hi. Tua ahih manin ah tu-in ah eite in i phawk dingin ah Pasian thukhamte i zuihna sungah i palsat lohnate bek tawh zong thukham a zui zo i hi kei a, i lungsim mahmah tawh zong i zuih ding a kisam hi. I sepna, i bawlna peuhpeuh ah piakkhiatna i piak khempeuh zong thupha a om hi pah lo a, lungsim takpi tawh i piakkhiat le bek thupha a om ahihna thu hong theisak hi. Tua bek tham loin ah thukham zuihna i cih ciangin ah mi i thah lohna hang bek tawh mihoih hi pah lo a, midangte tungah itna i neih nading, i lungsim mahmah tawh na i hih nading, khat veivei ciangin ah i kihtak, i lelhte, i hong bawlsiate tungah i thuh kik zawh loh manin ah i thuk lohna pen leitung thu in en le hang ei pen a hoih tawh kibang hi hang. Ahi zongin ah thuk kik nuam mahmah a, a thuk kik zo lo i hih leh zong tua in ah ei a dingin ah mawhna hi veve a, Topa Jesu i muhna ah cihtakna, diktatna, hoihna i cih pen i lungsim takpi tawh a thuk kik nuam lo hi lo ding a, mawh maisakna a piate i hih le bek a picing hi pan hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni in ah Topa Jesu hun lai-a Pharisee mite i a puatham gamtatna bek tawh a khensatnate tawh picing nawn lo a, Topa Jesu in a nungzuipite tungah kiciantakin hilh in ah sepkhiatna khempeuh zong a kimu theite bek lo a, a kimu thei lo i lungsim sungah i ngaihsutna nangawn tawh Topa Jesu it ding le midangte tungah itna i lahkhiat ding, lungsim hoih, lungsim pha i neih ding a kisapna thu, itna, cihtakna, diktatna i neih ding a kisapna thu Topa Jesu in ah hilhcianna hong nei hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah thukham i zuihnate ah a puatham bek lo in gamtatna, mi muhna ah a kimu thei bek tawh lo, i lungsim tawng takpi tawh na hoih semin, i lungsim tawng takpi tawh thukham i zuih zawh nangin hanciam ni. I lungsim tawng takpi tawh Pasian deihna zui ciat ni. Tua bang a i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kem ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.